Boiler khukma hai khe khugwi khibnai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi khibnai. Boiler tok khuktwi khe khukjaknai hwnwi Montri Bikash Debbarma samani kokni dam 44 ni bisingono khoroksa Tipra Mothani adong chopropjagwi sago dukhu manmani koktwma. Aboni yagulono bono tubujakha Agartala GB sakhamnogo. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no tangsalo Agartala GB sakhamnogo thangwi soikha YTF ni achukphang Suraj Debbarma. A patimungo sago dukhu manai Tipra Mothani adong Shankar Debbarma sakha, bo lama twi khe bini nogo thangwi tongmani jorao BJP minority cell ni khoroksa adong phaiwi bono chopropkha hwnwi puila bono it bai bunani naimani. Aroni sak katwi thangkha, aboni yagulo mwkhango bosta thuklubwi bono butok khlaikha hwnwi. A patimungo sago dukhu mankha Shankar Debbarma, aboni yagulo bono twlangjakha sakhamnogo, kaham sakhamni bagwi Agartala GB sakhamnogo refer khlai rohorjakmani koktwma. Abo hai kheno Montri Bikash Debbarmani samani dam 44 ni bisingono chopropjakha khoroksa Tipra Mothani adong. Abo hai hwnwino asalo chopropjaknai Shankar Debbarma bo sakha, Montri Bikash Debbarma samani dam 44 ni bisingono abo hai khe chopropjaknai nangkha hwnwi. Bo bosta thuklubwi hwnkhe it bai buna naimani it to kati ri khibkha. Hwnkhe mo yago kha hai khe berem se kasogo, oro lathi rw. Hwnkhe khorang paiya. Hwnkhe torkhe ang khub kati nikha. Hwnkhe kebo phaiya, master phaina kwrwi. Borok tinjon hai rok wngwi abo bumani. Bunai khe sabo? Roshan. Roshan. Tamni bagwi nono bo? Ang thang tongmani nogo ani lama. Hwnkhe bo boiler tok khuktwi khuknai hinmani aboni sari khe tangkha ta. Bikash Montri. Chapur khe ang tamo ang kati sima khangsu. Sulka nono? Mane kati khata, somoni kati khata. Hwnkhe mo tai mode khe rombai hai khe bukphai. Paka o bukphai khe, o thaipung tola. Abo khe ang tei sa. Je bosta o, bosta o bo. Bosta khe thuklubwi rw phuru. Bosta bising dai khe bono no? Bosta thuklubwi bwsago. Hwnkhe asam tangta nukya jak. Eke je bunai khe nukliya ta hai. Nwng koijona rok no? Borok tinjon hai rok. Tinjon hai rok. Ke bong bagwi kuno thana rogo ta thang kaka ke? Thana o thangya ko ang, thangma khe ta thangya. Mane case khainani hinwi chaitok. Bosta bono ro message jago. Pura bosta thuklubwi rikha. Shankar Debbarma. Aro sathai kwlaio, lai thanai 13 December salmario BJP ni kaisa kotor luku kuthum panda khlaijakmani Rajakhor Agulio. A pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma boiler tok bukur khuktwi khe khukjaknai hwnwi samani. Phaidi hinkhe a salo Montri Bikash Debbarma tamo sakha khwnai nailai phirano. যারা বিজেপি কর্মী, বিজেপি কর্মীno jodi attack khaikha khai, chwngbo prostut ma tongnai, prostut ma tongnai, prostut ma tongnai. 35 bochor CPM jebhabe ottachar khaikha chwngno, ei CPM rokno tabuk Tipra Mothani bumungwi thangwi, Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boiler khukma hai khe khugwi khibnai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi khibnai. Yakaya. গুন্ডাগিরি চলবে না। Boiler khukma hai khe khugwi khibnai chwng. গুন্ডাগিরি চলবে না। Gundagiri choliya. Tabuk somoi tongkho. Bodro wngnani somoi tongkho. Jodi no somoini bisingo jodi kaham borok wngya hwnkhe, boiler khukma hai khe khugwi khibnai chwngbo. A patimungni dam 44 lai sini swkangno chopropjakha Tipra Mothani khoroksa adong. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no tang salo sago dukhu mannaino nainani bagwi Agartala GB sakhamnogo thangwi soikha YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma tei Tipra Motha Minority Cell ni achukphang Saha Alam Akosong. Aboni yagulono koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarmano yasi suri kok sakha YTF ni achukphang Suraj Debbarma. Chini thangnai oro jagao, rajyo-o, state-o BJP Jonojati Morchani hoite kaisa gathering khaimani yagulo Montri Bikash Debbarma bo saka tabuk Amchaio gundagiri ba Tiprasa rok jekunu tong hwnkhe poila tok khuktwi khuknamani 13 tarikh o ghotona sana hwnkhe no 14 tarikh o tini miyani salo kaisa proman wngwi rwkha hai sini. Kaisa proman, khoroksa takhuk, bo ekjon bo bazar twi lai thangmani, bono chini Mothani supporter hwnwi bono mokol kena phone nugwi, bono tini o jagao pura norok nukha, chakor bai sulka, bosta khaklwi bukha, tokha, omo hai kaisa chesta khai tongo. And tini nukha je chwng o hao, o rajyo o, o state o ekjon minister, bo kaisa Indian Constitution, Bharat Songbidan ni swmai tangwi najak minister, bini bukhugo emon je sobdo ongkhorkha je boiler tok khuktwi khuknai tabuk Tiprasa rok khukjagwi tong hai. Chwng nukha bo samno sanani naimani aphuru chesta. Samni dophano bo bosongno bo khuknani. Tini chwng omo srai srai nukha je omo kaise mo ekdom targeted chini borok rokno bagwi bo omo a kok sakha hai se. And kwbangma jagao no bo sudu o simiya. Khumulwng hai dino, Khumulwng hai jagao, Takarjola hai jagao, Jompuijola hai jagao kwbangma gondogol khaikha bo. Kwbangma gondogol khaiwi nok hok party office bo sokomani yokhamani yagulo Agartala Kumari Moduti o oi Bikash Debbarma montri netritwe o kwbangma gunda bahini aro BJP ni o jaga tongnai rok borok Kumari Moduti ni guest house o phaphai thumani kok bo chwng sikha hai se. Tini srai srai kokmo. And aboni yagulo chwng obo sai mankha je Bikash montri o guest house phaimani yagulo o gunda rok aroni je officers mwrwgwi tongnai aroni reception aroni chuwak nwnglai bwrwi tublai thulaimani amhai kwbangma kok bo tabuk kwbang footage bo twrwk twrwk leak wngnai hinwi ang kha khaio hai se. Amhai kwbangma tabuk footage phai tongo chini yakogo. And omhai borok rok kuno dino phano ekjon society ni bagwi, dopha ni bagwi, state ni bagwi kuno development tubui manya hai se. Omo chwng srai srai kok. Tini ang sanani muchungo, khorok bwswk Tiprasano nwng rang bai, khorok bwswk Tiprasano nwng thokogwi, khorok bwswk Tiprasano nwng sikiriwi nwng hao phobwi tonwi manai man glak hai se. Chwng not only YTF, we are the responsible citizen of Tripura. Kaisa Tiprasa wngwi Tiprasani jekuno suk dugo omo hai tong hwnkhe chwng boni samo logio bachanai hai se. Omo political simi, omo political ni baire phano wngthung hai se. Jekuno borok Tiprasani jekuno suk dugo chwng bachana bai chwng ready tongo. Tini chwng nukha Montri Bikash Debbarma netritwe dagi jaman bisingtwino tini i je borok bo tini thangwi o Rashid Mia, bo khoroksa tamo, bo minority cell ni president bo. Ar Chakmagar ni Mongia kamini minority cell ni borok bo tini a jaga thangwi directly chakul bai attack khaikha, mo pura totally attempt to murder hai se. Mo totally attempt to murder. Norok nukha na kwbangma thangnai chini Santir Bazar o kwbangma gothona wnglaikha mo hai wngwi. A borok tabuk kwbangma borok tabuk attempt to murder rwjagwi tabuk kharwi thwi ma tongo. Tini i borokno chwng abo bo khwnakha je Bikash Montri bo o Rashid Mia no bo saka Mia. Minority Morcha. Minority Morcha ni bo mono Mia saka, tamni saka bo nwng romjagwi paigradi police bai. Romjagwi 2-3 din bisingo nono chwng phiyogwi tubunai. Am hai kok bo tabuk voice recording twrwk twrwk chwng phainai lem nuk nuknai hai se. Romjakdi hinwi bo nijini dagi kha, dagi mani yagulo bo romjak kha tabuk. Je source o khwnamani bujor tei abo chwng sure saimanya kho, bo romjagwi tabuk tai koi din borok nono phiyogwi tubunai hinwi sao. Aboni bagwino kwbangma BJP jonojatini hinwi kwbangma khai tongnai rok, kwbangma BJP ni khai tongnai rok, borok tini borokni montri tong hinwi, bongni chief minister tong hinwi borok tini kok kotor kotor sai tongo. Nijini dophani borokno buwi togwi boiler khuktwi khugwi tongo. Phiyaba ang sanani muchungo, last o emon je wngano hai se, pherang kogwi watwi wawi aboni se phano birat to, brihot tongnai hai se o Tripura haste. Violence chwngbo hamjakya, kintu chwngno baidho ta khaidi violence wngnani bagwi hai se. Chwng violence no hamjakya, kintu norok chwngno force khaio je violence norok hamjak hwnkhe kebo yak bere bere tongglak hai se. Aswk jortwi sanani muchungo tumungno mohaino norok tini khoroksa start khaikha, kintu omoni ending sabo khai norok uansukdi hai se. Je start khainai bo ending khaimaya hwnkhe aboni bihito belai mar wnglainai hai se. Tini chwng nukha, 13 tarik samani yagulo 14 tarik omo hai gothona tini khai phunukha chini borom gwnang montri Bikash Donggra. Ang bono borom gwnang hwnmani bini bumungno hwnya, bini montrino se ang borom rw hai se. Ang Bikash Debno borom riya, kintu montrino se ang borom rw. Ang montrino se ang Raj sir hwno, kintu bono Bikash no ang sir hwnya hai se. If you want to get respect, nini montri no nwng respect man khe, nwng kaisa India ni constitution no twiwi swmai tangwi ongkhorjak, o hani bagwi, o dophani bagwi, o rajyo ni bagwi nwng samung khainai hwnkhe, tini chwng nini nukha, nini bason ni hoite khnawi chwng tini nini proof mankha je nwng ekta uneducated leader, Nwng ekta class 10 pass, nwng o state ni bai kunu development twi manya, omo sara Tripura ni borok bwskango om hai borokno norok se buj thumna nangnai hai se Tiprasa rok. Om hai borokno chwng post rwui chini tamo ham wngkha, om hai borokno chwng montri rwui Tiprasa rok tamo wngkha abo uansuk di hai se. Om hai borokno chwng bwskang ki chance rwphinai? Chwng ki kwbangma jara tabuk dopha dopha hwnwi chwng him tongnai borok lagio de himya tongnai na om hai borokno himnai tongnai bwskango joborno bai jotono prostut tongo, ready tongo. Kwbangma salaijak hai se. Montri ni against o bo file khaijaknai. Karon bo jehetu abo ang samani kok ya. Broad daylight mic ni bwskango bo sajak je srai srai bo sao boiler tok khuktwi khuknai. It means bini dagi mungmani tini mohai wngo hai se. Amo kwchamo tei kuno mane sondeho khaijaknai tei kuno kok ya hai se. Bini dagi mung bai wngo, bono dagi khai rwo, bono rang rwui khai rwo, bono chuwak maikham cha rwui rang rwui khai rwi tono hai se. Baba re, nwng montri 5 bosor, nwng tamo khaikha public jotisto sio. Hatai kotor nok kotor kotor swnamkha. Nini Krishnapur nok kotor kotor swnamkha. Nini Lembusoro nok kotor kotor swnamkha. Chwng abo saimano, siya wngya saimano. Aboni baino waisa assembly o jephuru kok kaphuru Sudhir Rai Barman honorable MLA bai swngjak phuru media ni bwskango phai kabwi phunugo. Nini a kabma bai bui nono khoroksa phano bwkhao thwksa wngya hai se. Aboni bai bwskango kaham no jobab rwnai. 28 ta o 28 ta manani hinwi je imang nugwi tongmani. Bahai je nwnglani chwng siya hai se. Bwskangni ADC election o norok rangni domki phunuk mano hai se. Norok rangni domki, police ni domki phunuk mano. Nwng to sai tongo, "Hamara paas Modi ji hai, hamara paas Chief Minister hai, hamara paas Bhagwan aur Maharaja hai." Abo chwng sao hai se. "Hamara paas Maharaj hai, Bhagwan hai, Tiprasa hai, aap log ke paas jo hai, hum log koi parwah nahi, aap log jo karna hai kariye, lekin aane wala dino mein hum log bhi ready hai. Chunav mein kaun harega, kaun jeetega, kyunki hum bhi thoda dekhna chahte hain, aa dekhe zara kisme kitna hai dam," hai se. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnaini mungwi thanao khlaijakha FIR hwnwi bo sakha. A salo abo hai khe chopropjakma bai Tipra Mothani lukurok bisingo nukjakha selengmung. Bureau Report, Chini Khorang.